Truck na nakabalandra sa Pili Diversion Road, reklamo kan mga turista. Tabang, 4 na aldaw na subot pigahagad kan may sadili kan truck, alagad ay pagiraray na aksyonan. Uyan report ni Chan Rahiles. Haros 4 na aldaw nang nagkakausanin magabat na trapiko ang nakabalandrang trailer truck na ini sa kalabaan kan Diversion Road sa Pili, Camarines Sur. Ini makalihis ang nangyaring aksidente sa lugar ka nakalihis na Biyernes. Kung sa inahulog ang purong parte kan truck sa umahan, rason para maokupar kainian sa rung lane kan tinampo. Abalang maray sa biyahe. Isang araw pa yan. Iyon po, nakakaabala ro kayo, no? Baka magkausapang aksidente. Sigun man sa pahinante kan truck na naabutan kan samuyang team sa lugar, kan mangyari pa sana ang aksidente, tulos na ninda ining inireport sa mga otoridad. 2 beses. Kami lang magdamag nag-aalalay dito, nagtatraffic. Tapos nireport na rin ng driver ko. Ngayon pumunta ulit sa pinaka-mayor. Kahapon vice mayor lang nakausap. Ngayon pumunta ulit ng ulit sa munisip. Nahirapan na rin kami. Ilang araw na kami dito eh. Katakod ka iniinaksyonan naman subuot kan Pili MPS ang problema asin inireport sa lokal na gobyerno kan Banwaan. Nag-request tayo sa LGU ng equipment like backhoe para maigilid, hindi talaga kaya, pero nag-request na sa DPWH, I think yung LGU para maigilid to ng mas malaking backhoe ata na pwedeng Napag-araman na kargado nin mga soft drinks ang lunadan na nakatalaan kuta ng darahon sa saindang planta kan mangyari ang aksidente. Kaibanan si Carlo Bonita, Charmer Hilas, Balitang Bicolandia.